èpèyarsa'aghi pasamporna, Pak Tarno. Dhu' remmak sekar pèlèyan kèng, ghâddhing konèng malathè potè, Bu Yandi. Mon pangarep ta' nyakalèyan, Pak Haji Saini terro onènga, kaulâ apangghi polè ta' èngghi Pak Haji Saini. Kong-langkong dâ' ka Pak Nur tarètan. Najjhân marè parlona Pak Nur, dhu ngèrèng jhâ' marè kèya. Kaènga'è bâkto apolong Pak Haji Saini. Kaulâ ghi' pagghun enga' Haji Saini, enga' dhu ka pangèstona. Kèrèm salam kaulâ dâ' Pak Faisal tarètan, Pak Iyul jhughân Bu Iyul, napa polè Pak Kampong Masudi. Bâdâ randhâkan cè' ngodâna, mon sanonto pon kellar akarjâ, ghâ'-tangghâna ka Putra Family, buwâdhina ghâruwa sè mandi. Rowa pajhât lè' bâdâ randhâ, najjhân randhâ lè' orèngnga pasra. Sartana kellar akarjâ, mangantanè lè' ghâruwa pottrana. Rowa randhâkan cè' ngodâna, mon orèngnga patot parjhughâ, èbâs-abâs ka ta' abu sennè. Mon orèngnga ma' cè' rajâ. Mon èabâs rowa cora' randhâ lè', najjhân randhâ orèngnga pasra. Ka tatangghâ lè' padâ lebur, ka tatangghâ Pa' Linda padâ lebur. Panggilan dâ' ka Ibu Putina, mènangka bhisan sopajâ ongghâ dâ' ka panggung. Ibu Putina. Cè' ngodâna, mon orèngnga patot parjhughâ, èbâs-abâs ka ta' abu sennè. Mon orèngnga ma' cè' rajâ. Najjhân randhâ ta' kennèng tongghâng lè', kellar mangantanè ghâruwa pottrana. Orèngnga ma' cè' alossa lè', alos ongghu tèngka ghulina. Mon ghâruwa ka' bâdâ randhâ, mon orèngnga ma' cè' raddhinna, èbâs-abâs ka ta' abu sennè. Mon orèngnga ma' cè' lebur. Mon ghâruwa ka' bâdâ Ampon dâpa' dâ' ka bâktoèpon, atas nama dâri sè molja Bapak Rum tor jhughân Ibu Yandi. Malem mangkèn atas nama Karawitan Putra Family bhâdhi ngessa'aghiyâ è dhâlem niyat tor jhughân nadhârèpon pottra kamantan è antaraèpon ana' Yandi, ana' Supriyanto, tor jhughân ana' Rumyati. Kong-langkong ana' Samsudin bâkto malem mangkèn bhâdhi ètèmang. Kong-langkong dâ' sadhâjâ para la-bhâlâèpon nyoprè ongghâ dâ' ka panggung Putra Family. Nyo'on èdhi Pak Rum. Nèmanga kaulâ pottrana, Pak. Ana' Rum napè polè ana' Priyanto, Lè'. Èkanèyat bilân mola, sanonto padâ tekka, padâ tekka, ta' èngghi Pak Rum. Èmana bulâ ka pangèstona na' Rum. Dhika raddhin sè lakè' ghântheng. Sè nèmang nèko kaennem Pak Rum, ngessa'aghiyâ niyat dhâddhi kapantan. Sakalangkong pangèstona, pangèstona Pak Rum, terro dhâddhiyâ kasampornaan, Pak Ibu Yandi, kasampornaan. Matoro' abulâ sè binè'na, sènga' pabhâjheng dhika alako sè binè' ma' ollè senneng pangantan lakè'. Na' kong-langkong sè dâ' kadhika pangantan binè', jhâ' ampo ajhâlânan, pon èkoca' andi' lakèna. Pon èkoca' andi' lakè. Nèko Pa' Ennor, napa polè Pa' Haji Sainina. Sè buru madâteng Putra Family nèko pon ongghâ Pa' Rum. Maddhâ dhika pa' angghân omorna Rum, ka sè lakè' jhâ' ampo mabânnèna. Karè senneng dhika jhâ' ragu pangantan. Na', karè senneng dhika jhâ' ragu pangantan lakè'. Ana' bhâreng sè rabi. Mon sanonto dhika ètèmang bulâna, è attas panggung Putra Family, Na' Rumyati. La-bhâlâna soro ngèrèm kabbhi. La-bhâlâna ma' soro ngèrèm kabbhi, ana' bulâ. Sè èkanèyat pon bilân molana, samangkèn ma' ampon tekka-tekka. Pabhâjheng dhika alako. Ampon nangkong ana'na orèng, ana' bulâ. Rèng seppona tantona sennengnga, bilâ la-bâlâna pon bânnya' ngèrèm-ngèrèm. Ambu dhika jhâ' ro'-koro'an tana, jhâ' ro'-koro'an tana ana' bulâ. Ambu dhika jhâ' ro'-toro'an fitnah, fitnah nèko na' pon maju bâ' ana' bulâ. Bulâ maènga'ana kadhika nèka Nèser Supriyanto. Bilâ paghi' dhika andi' torona sopajâ dhâddhi orèng sè pènter. Lakè binè dhika jhâ' atokaran ghi-naghi. Lè ta' sampè' dhika sè kaduwâ'â pencaran. Rumiyati apencaran ta' èngghi Pak Mahfud. Nèko pon padâ ongghâna, ta' katèngghâlân jâgâ rèng-rèng. Sanonto pon padâ dâpa', padâ èsto dâ' ka dhika. Dhu è dimma Pak Un sè dâri Cola Temmo?